Sa first view, first comment also, tuni vang first kahi tai. Game kakichep ahi chu. Ka live ding te nati phat a ka ngah chu ti ngai na. Like ho bol ji tang o. Changse e ya like jong na um ji lou. Anop dan chu. Wow, kei bang. Ka de. Ka nui pai e nge nang bang. Ka hung kichai, ka hung kisil chai na na he. Ipi nabol tam nang e neo. Pa thununna ka thoh lai hin Kevin. Hello, hi Kevin. Good afternoon. Ka den, ka sam che chu ka nan mo da. Oh, sa. Mun hi tui bang ni. Ai, sa. Oh, like bol loi ta bo, Kimi sao. Kimi sao ka vangpha he, ipi ong ne. Nang jong na vangpha first kei chu he nge. LH Lundi Khongsai tuni chu na nei a soi e neo. Eh, i hao. Iti dan a hi ta ong. Kevin was waiting for your live. Wow, Kevin, thank you so much. Welcome back to my live stream. First comment kahi chu henge nahi e neo. Hi mo mo. Lovely Kipgen. Na live khatvei beh comment kahung pe lou le, kengkoh sunga sungchang um dan in kagel che. Kipa um e Lovely Kipgen, henge. Chutia nagel jeh a chu na, khohsah tah a nahung pe jin e, kipa e. Kimi sao like jong done. Okay, thank you. Like nabol jeh jong kipa um e neo. Kimi sao kana ngalel toh. Kevin, how you doing? All good? Yes, Kevin, all good. Thank you so much. How are you? Kimi sao, game jong kakichep talou he. Juice kasem e chu. Nge, game sanga kei kathupi e. As kasam. Kamgin Singson jingkah pha hel lhun cha na live bol lam jong kahet lou ahi. Tua hi kakipat bep neo. Only 3 minutes na chi nalai. Sun pha nang jong a. Kevin, I'm doing great. Okay, Kevin, good. That's great. Kimi sao, amba, thupi mama. Good si jong chun in no in tin. Kanaovin jong in no in tin. Akei la, he, kaden. Kakisil kit toh, nana kong kichai he. Nampi thusoh Lhingcha WhatsApp message chu khatvei ven ve tang. Ana. Nin thot ha. Jot pha lai kana check de cha. Sabai pe kamu kit ta. Kaden. Kei chun la ngam mana na chi kit tam kit tia. Kimi sao. Koi dang sang sanga na thupi henge neo. Number one a nei koi jin. Nang jong number one a kan koi e. A kaning kihel tave. Sanglun Singson. Oh, sorry. Ngai tau. Kasam che chu lona ji kahet ji. Ngai tau, ngai tau. Tichi pro rawa chu. Sanglun Singson, Kuki nam mite Pa Pathen thangvah cheh u hite, amen. Amen, Sanglun Singson, sun pha. Kimi sao na hoi e, kisil hih jongle chun. Kakisil le kahoi mo ji ho, kasam jong thep bet ji. Iti sei da, agotna hon le hon na, idei dei a kikoi thei in ti. Ai, kasam che chu pai um lou. Liana Guite, Lhingcha, he Lhing sun pha. Sun pha le na Guite. Kamginsing sun na ho lang gu ju lou ham he o. Enge neo a pha e ha ju te na me ho lang chu ha ju chu na la jong thi. Melhoi Radhe, sun pha nao, sun pha, he o Melhoi Radhe. Nampi thusoh ka channel min sei hi o, ka tot poi. Thu khoh tah khat sei ding um ahi. I, na channel min ka het lou. Ateng jong le na. I, WhatsApp a khun na min iti na kikoi ham ka het ji lou na. Live ka chai phat le ana ho le chan na ka hung vet di. Kemi sao, nang chu a lou thei lou. Ipi ong neo. Samai pe ka chi de, but chi go ki cho nga su gen thei be. Kevin, sing a song cookie song. Sing. Yeah. Wanna hear you say, okay, Kevin. Kemi sao, tuni lha le jong hin bol kit on the first ka hi kit dia. Neo tuni lha hi ka kikhop diu hi ana, kan bol lou. Ka kikhop lou, ka kikhop ni lha u hi ma jong le off ka kila ji ta chu. YouTube Hacker, hello, hi. Ni lha ni khat ni a mi khat ka hi sa kan ho ngam lou YouTube jong chu. Hi, hi, YouTube Hacker. Kemi sao, no hai tho tho e gol de. Lungdei nu, ka kipah e. Lailan Khongsai. Helen cha ka mu kit tai, go jo lou am, Helen cha nang ho lang. Enge neo, a pha e tua hi, nang la, ho leng ana um tam, ina ana um ham, a le na kile kit tam. Chinhoi Thimkuki, nikho pha, nikho pha neo. Kemi sao, live vang thi hi, tham khat khat bou a ju e. Ole. Vai ta ve ta kun jong in ho jo che na chu ka live jo a. Kamginsing sun tu pian hin vang a ha ju hi e. Nge na ho thlang khat. Kemi sao na thupi dan chu a lou thei lou ka ti na. Enge neo. Kimgente tunu nui nui jing. Jong no. Ai nong jao ham kipah me. Sisem Guite, ju cha no nei jing. Sisem Guite, a kho hi kap hi be jing o. Kemi sao hi chu langa jong kikhom di hi ja. Tuni lha hi Friday na. Nute kai ni lha hi a. Kemi sao gol dei lhing cha. Movies, I mean. Hi, movies. Ti Thang Hen. Lhing cha sun pha nang ka hin mu teng lunglhai na um e. Sun pha ho kipa um e. Kevin, I don't understand your language, but I enjoy a lot watching your live. Kevin, thank you so much. Samson. Samai phe kei a nu chu hoi sao vin lang. Hoi sa hi jong leu chun kei a dia. Ka, cats. Mi jousen hoi sa na chu. Hoi mo isa ho jong avang pha, hoi isa ho jong avang pha kit. Movie, speak in English, please. Ngamlei Khongsai, hello, Lhingcha, tulai pi na bol ji tam o. Hi, Ngamlin. Singapore a ka um e, Kemi sao, jing le vang, GK chu ana nei, nimpi ta o, o. Henge neo, ka het pha kit talou, tu chun an sei. Nilhah lang jong le hin sei to, tu nilhah. Kamgin Singson. Ipi pi hile, amasapen in na ngaidam thumna kanei nom e, ajeh chu iti chan ihung kihou diu kihe lou, ikihouna sung uva seikhel aum le, ikingaidam diuvin kahung tao masa e. Hole neo. Henge ahi. Ateng jong le, comment ihin pe ding ho, ihin vetpi ana, comment ihin pe ding ho jong na. Angei ngei nin pe ve lang, angei lou nin pe uva hijong le akhoh lou. Kimi sao, kana nga jing de, henge, henge neo, Kimi sao, o, tuni lha le, tuni lha jo hin sei o neo, kana hai kha le, ajeh chu jing hile na, kaboi val de ya. Kaboi de hilou, phat akino le na. Ajeh ol ol a sem ding a Kimi sao o le. Abisar. Samson. Kevin. Okay, happy, happy life. Will come later. Okay, bye bye, Kevin. Kimgente tunu nalim kamu le. Kamu chu dap kasa dan he. Kakisil chu na hoa. Go ju kit de ya le na. Kimi sao hon eino no uva hile kasam jong hiti ahi. Chebet na kahung kipan. Hemaniam Lalsen hung kile tam. Kimi Sao, ei vanga bui ji val a, ka kiphat lam ji he. Ka bui ji he, ka bui ji pui. Chunei them, baby lam ngai a um e. Holei a um ong ka ko tang. Ama kho i seipi la bo het. Kevin, bye. Samai phe, henge na, nao, henge ba nao thi, baby lam ngai um. Um e, um e. Kamgin, henge ha o. Phat ji dan chu khanao chu. LT. Oh, henu, henu, kei chu sopi ho kahi sa kan kicha di che. LT Kama from Indian Army Assam Regiment. Jai Hind, Miss. Jai Hind, LT. Kimgen te tunu, achu ba, chu Hema ho hung kale nai lo o. Henu, Hema eini, henu jong chi ham. Kimi Sao, kei iga ngo chu. Ipi ong neo. Ken kano kha ham. E, jingkah pat na, jingkah ka first status a chu nan sei ta chu. Abana gusi, gusi an sei ken a kana ven an sei a. Ka hung kisil gang chala na. Ahi chu ngo thei dia lom kai. Ka. LT Churachandpur Miss no, Kangpokpi. Kimi Sao, aji chu kahin ngai. Nge, ken jong kan ngai u chala. Samai. Ala. Ngai ngau bo. Kalim kitang dene. Samai phe, Kimi Sao marble ka kap o. Kipgen te tunu. Chi ahi, hibang a kiha got uva, mi thum in aga jui u chu o. Koi koi ong jingkah kihou man lou, hemi to kihou va, kan call di tia, in call ta lou. Chulai them Kuki, heu Sam Vaiphei hi koi hija kum ijat ham, aham dan hi ka u di hile, hei, kilom boi. DK English, iham. Jang le Hangmi, min asei le nang hi akilit sa dan atiu chu Lhingcha kate. He bon nei hello chu, nei o se hi. Kimi Sao hung doh jing tan. Holei a ong neo e, in langa ong. Hei, aval he nalai jing e. Hung doh jong le, lungmon na jong um pon tin. I um na va hi mong sela em mai deu na. Kimi Sao, na hung doh ding bou, ngalel um e. Kong doh ding le na um man kit hi ve ta chun. Puton, nang live nom pen. Ah, Puton, kipa um e. Kipgen te tunu, Janglal nupa jong. Janglal nu le pa, nu le pa jong chi ahi. Eiho Hema to. Ko ham Janglal in kihelou chu sian. Haopu, Haopu Official, nei hai mil tam. Welcome back neo, kimu louna, lou le kihou louna sot ta. Nangin nei kihai mil hitam, na hung lut. Ken nang kahei, Sam Vaiphei, nao them na sei kha. Kimi Sao sot ta va nalai, henu te in jong. Na mu nom u eite. Ka mu nom uve. Na bon chang Kevin, ka mu nom soh kei ve. Lhangsung mite. Kimi Sao, KM, kana um um jing de he, ana um um jing ta neo. Video e, ana edit dit jing le chuna. Ngamlin Khongsai, melhoi dongma na nei lou, na nei khat jou le. Jinei di vang gel hi o na, melhoi. Ken na kana nga jing ding. Ai, na sei thim behseh de ka den. Kipgen te tunu relief camp a Nenei te khu, Khongsai te khu. Nenei jong ka helou, Naomi ka he. Naomi chun nikhat chu ka live an ve na, ne thei thim koma khu na. Ka kihoupi nom e ati de. Naomi chu ka het chu, jingkah hon kai, jingkah hon tao a, ka kisuto hon na. Ei mu a masat pen a, he o, nang ka mu kha lou chu, ati ei chu in kihung pan pan in te ka lungset dan chu. Kimi Sao hi ngo always ki edit. Ana, na video edit le. Jan hi chu video khat kamu in tin na, pasal khat nen alim khat. Iti ko, iti khat san. Hiche building chu akoi soi loi ti ko kanuijat dan. Haupu, hello, chu tulai status kavet gei ji val, hung lut ding kati le, ana kichai ji ta. Nge neo na poi ji de ana. Nangho chapang school kai lai. Chinai Thim Kuki, Lhingcha Kuki live. Lhingcha Kuki live. Nga gunset na um. Live nga gunset na um koi koi nahi jiu ham. Ka ve sao. Nanga jong edit nalai di he screenshot ho chu. Na ka di chu, chunu he a message. Ana screenshot ji chu. Kibian te tunu. Naomi nu len le pa len te he. Alim u jong chu ka kihai gam ta, Naomi bou chu ka het acting le na khat nu khu. Nungah tabang bang nu. El Kipgen baby lam, oh yeah. Kram. Mangboi CHYP, hello. Pina bol tam, nang live bol, i vet le anom pen, che lungdam um che. Mangboi, ka kipah e, sun pha, dei hung jao pe jing ka kipah e. Good si. Hi neo, kimi sao, ala hin kilhen. Window kon ka da do le te. Shri Jit hi. Kimi sao. Ka edit tho tho de. Tuni vang na bol ho ka nal mo. Ga, ai ta nal nal. Samvai Phi, baby lam is back. Haupu official like. Thank you neo. Kimi sao. Jan le ka edit de. Srijit, thank you. Kami sao. Okay, ka sem de. Mangneo Haokip. Jinei ding na gel kha nai lou o. A gel kha mo mo lou khu Mangneo. Kami sao ka bol de he. Kutsi like ka ga bol pi e. Nganeo kipa mai. El Kipgen baby lam kana. Message in ka imut asuboi jin tun ka hin ve tai. Ala, lhempi na sei na tao. Kana message in na kinal sa behseh ni ka sim doh thei ta he. Ga delete. Mangneo kum ijat dei ta ba. Mangneo nangin in ve in lang nin sei yo. Ijat dinga kilom nin sa am. Emi sao, ala chu Windows, tia kai di di hi na le, ngai lou pi chu. Ana la le, angei ngei in, Haupu official, ana ne tam mo ho. Angei ne, kan ne chai tai ya, nang na ne tam, pi na bol tam. Good si, Mangrose, ati. Ar ko kam ka kial do. Mangse ati. Mangse ati ati. Mangneo, 23. Na sei di e, Mangneo. El Kipgen baby lam na message in ka imut asuboi in tun nei kikou lut tai. Okay, o kram. Ipi em, ipi em ka message. Ngamlen Khonsai, Lhingcha na mel hoi ni hi ka vet le. Jongte ho jou thangsit, tina. Ka dei kei chun angei mo nan sei got tam ka ti chu vang phat a um e. Kipa me Ngamlen Khonsai, nang jong na hoi e. Kami sao, nang na kichu, nang na kichu sa he. Nang na choose ta nge nge. Haupu official na live ka vet he. Kipa me ne, na nao la ong. Tai Kipgen. Ai, duty ka um to kitoh chet chet na online class bala. Jao ji ta. Na dam dam hi na mo Tai neo. El Kipgen baby lam sun pha Samvai Phei le avet khompi ho. Ga chu. Tai Kipgen ka kithot khel ahi, ipi ong neo. Mangsi, good si, Mangsi, Mangrose. Mangrose chu dih jo ham kasei dih ham neo. El Kipgen baby lam, and tai na fel e, ngo, ni vei chan na hitai, ta tai chu. AJ Pokhrel, where are you from? India. Chinhoithem Kuki baby lam sam Vaiphei chu na dei thim ham. Bang neo ho ki la khat hin sao le bro jo bha le o. Kimi sao, ken ka choose de le broke la. Kei hoi lai ta hi broke ni sa mo mo ha. Hang. Tai Kipgen DM. Hopu Official, tuni self holiday ka kila, ka kila hi, pi da ong neo. Sam Vaiphei nao thim huya kei teni bro kati, kati hon ahi o. Ipi ti ngam, kati hon hin. Eche, from India. Tai Kipgen, dam pet hi ka phone hang ji chu, ka ji chai ji lou. Le, lai ja lut ji. Ole neo. Kan het him. Tai. Na nunga lai kan gel doh e tai. School kai khom lai u. Kipgen baby lam. Chulai thil kan be de na hi chu na pi nung na jui nom am. Or khu kam mithi. Khup Gogin kholho na dam dam nam. Nge Gogin ka dam dam e. Nang na dam dam nam. Sodium, do you know? No. Hanei va Kipgen, hi Melhoi. Hi nei va, hi sis. Koi nei ham. Hale ho nei ham. AJ, which part of India? North East. Kutsi. Anga masa pen a kapan a, a view ding pat a 62 chan na kapan. Ei cho, nangin jong na seiya na hung lut ge. Amang a kho lou e. Hoipi jong live se na, kei chu na hoipi langa na chi khi sa chu. Kimi sao, na broke lou vanga ka su broke de. E ha su broke o he tai. Min kei ka broke lou vanga. Haopu Official nang live vet ding jia suti ke kitla he si Haopu. Kipa mi neo na dam mo ham. Chinhoithem Kuki Sam Vaiphei baby lam chu hung nunga pan pan a. Kimi sao Pakai pe ni kho ding kitai tia. Hello. Tai Kipgen. Au tang e tu. Le we, au cha nunga thusei. Nunga thusei, nunga thusei hi o. Ina kihet lou. Bui ta hi o, ina kihet hon. Chi domo neo, bye bye. Damsel o. Sam Vaiphei baby lam toh kei bro tia ka kikou ji hon he, na ka hi cha kou he. Keiho nunga anu chu me. Boy ji, sen nang la na hoi che chen, kei la ka kul che che. Hey, mihem jouse i kul che che, he nang se se nei lou kong ka kul che che. Naga Trong, hello sister, watching from Nagaland, India. Hi, Naga. Thank you so much. Anei va Kipgen. Somphung ho kahi sis. Ei, Somphung. Saikul langa khong sis. AJ Pokhrel. Okay, nice place. Thank you. El Kipgen baby lam toh no. Toh no bo tai. Sam Vaiphei ha ha nao them sei nal, sei nal ji hi o. Haopu Official go ju vala ka chi lou. Chi cho go ju sa boi dan chu. Go sagi ti wa na. Go si, ama a chu ka ga vet chu o he o ken kan do a chu na, i jo a chu, chu o hun be si an, nang a ka hin vet hita. Kui to bol khom ong neo chu o hun be si an ati. I, Chinhoithem Kuki, ka ji nei dite baby lam. Kimi sao, ei le nang a ngainom khat sei de. He he. La ka ngainom soh kei a. El Kipgen baby lam ka hung thah de ham, ka hung thah de tam Chinhoithem. Kimi sao yo baby. Anei va. Kipa um e sis, langa pat na chun in vetpi in na. Anu, onion fish, where are you from? I'm from India, onion fish. Ai, amin chu. Kimi sao na hung join tho hei. Sam Vaiphei nao them, U Nu Khel. man Bolero khat ka demand sah ding ahi. Khel man ti chu, khel man. Unu khel man a ti chu. Ngamleng Khongsai, a cool dingin chung na nunga na e le. Hello e, ka ti da chu kei jong chu. Ni se pa te ma ka kum chu, ka phat chu, chi, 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 jeng chu la chu, chu ka sei na hi chu. Papa, hello, hi, papa. Gasi, nao chapang khat a kom a um a. Oh, a misin nu na, hi chu. Hopu Official, I'm a Meitei, but I am a big fan of Lingcha Kuki. Hey, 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 nao, kipa me neo. Hopu, neo nang video na post ji tapoi e, ti dan na tao. Imi sao, love song khat. Lam khu lhing sa ha khua na koi ta. Ka kiang imu kit te, guys. Ka kiang imu bai dan. Hopu ka tin na. Ka het chu ne, ka het them e. Kut si gol ngai nun nem te khu hin sa te mu. Go zu chu lunghel. Lunghel hel na ding sa lou ding ngai lou ding he ne. Haneiva Kipgen, hung o khatvei, ka ngaisang val e, na lim jong vet nom a um e, na mel jong a hoi e, ka hin vet nom e sis. Kipa um val e sis. Somphung chu, a khosung chet chu ka helou vang a ka hung pha kha e. Bete, Natjang langa pat na kiche a. Ka loinu te kho chu ipi tai. A gama gamla. A gama gamla. Lang chu ka ga hung pha kha i chu conference a ka hung in tin na. Kipa me sis, nei na ngaisang nang jong kan ngaisang mama e, Sang Kuki, Lhingcha Sonpha, Sonpha Sang Kuki. Parameswar, hi, hello, Para, Kimi Sao, na hung kipost di tuni jong. Ipi chu am, iti da, iti ong leo. Kimi Sao hinkho, ipi ham, lunggel, ipi ham te kho. Ngo, ngei chu, chi te kho bang nge. Hinkho, ipi ham, lunggel, ipi ham. Haopu, I always looking for your teeth. Ah, Haopu. Ga, kipa me neo. Leiset chunga dinga nang toh koi hitei. Koi hitei mi ni hi, Ngailai Media. Kaha. 703, my boy. Chanoithem Kuki. Samvaiphei mi genthei kahi bouve. O boy nu hoi, my boy. Haopu Official, kei jong video kasem thei e, akithing te ho. Ipi ham akithing te neo. Ipi ham akithing te. Kimi Sao, nang dei dei dan dan a hung kipost o. E, lim kila te a kham nga hi pi chu kaja sai. My boy, boy nu bu na ne ta am. Ka ne tai, my boy, nangin na ne tam. Ngamleng Khongsai. Tuni na channel kahin ve e, amasa pen ni na he subscribe kahin bolpeh ding ahi. Oh, melhoi, kakipah e Ngamlen. Aban teng jongle ka video ho eina vetpeh ji ta o. Sang Kuki na lasah chu asahnu sangin na them e Lhingcha. Ana, kakipah e Sang. Ngainom chu na. Ama vang kho them mong mong e, alui lang mong mong hita chul thei lou. Amani nupa kalval a mihem ngaisang ding umlou. Na. Ani nu hana. Chinoithem Kuki Lhingcha ha tu hi gari kang hile accident ma chate. Apu. Choi. Ade, anei va kim ke. Kamu kha e, nang vang nei het lou ding ahi. Na khomin het nom aume sis, na gel thei le hin sei. Ah, sis, hoilai a ong nei mu kha. Gel thei mama e, ka khomin chu na. Saikot jang he. Ha nei them te khon he nam. Happy Tinglam kho Somphung ho he ve ta. Ka kho va. Cheng o. Amaho kho kho kahi. Khalei a nei mu ham hin sei o. Josh Hencha Kipgen. Ka jol na hi Hencha. Ka min chu hin sao a o ne. Ei John, Josh na, Josh Hencha Kipgen hi, khatvei ga view piu, ga ana vet piu te, loi te ho, u le nao te ho. Ka jol pa hi. Ka mi sao ja cha hi o, baby. Hanei va Kipgen. Ka u nu dei in kan dei e sis. Henge neo ka kipah vale, ka lung na se vale. Kei jong kan dei e, na phat dan. Haopu Official, chulai them khu ka dong manu ahi. Good si sum eipe uvo ka comment man, ka live vet man, like ka bol man, tulai i bol jouse sum ahi pha ne. Lalgunsang to, Lalgunsang ka live a hung jao jin a good khusi chi a khan to pi e. Haopu Official, lasa them ho ka mu teng, ka pao ngam ji tapoi. Koi na mu ham neo. Pankaj Kumar, what is your good name? Kuki. Josh Hencha, kum ijat nahi tam neo. Hencha, nangin na, nin ve lang, ka kum in seipeh o, ijat kahi, ijat hile kilom nei sa am. Hani ba ki cycle a. Ei! Iti a hitam neo. Henge a kahung kha e cycle a chu na. Hel Kipgen baby lam a hatu a chang thin um ahi. Sin hai thei ko kihou pun. Na kikhen hit. Na kikhen hit talou ong. Kimi sao ki post loi loi. Haopu, Lhingcha, Hencha, nice jol. Hello na neo. Min jong na. Khat khat nin kol hen, eiti diu, khat khat nin kol nu, eiti diu, khat khat nin, Hencha, Hecha, Hencha, tia hoi ko na. Jin a chu kan sei chu. Josh Hencha Kipgen kamin nan pha le ka subscribe a kitoh chet e. Kipa um e jol. My boy, boy nu langa hung tang o. Ngai e. Kimi sao ka ngai e. Ti chui ta. Het, Hanei va Kipgen hung o khatvei toh sang 50 kimu kamu nom e. Neo tua hi Singapore a ka um chu la. Kahung doh teng le kigamlhai chu na cycle toh 50 jong. Cycle khu kahung phah na di lampi khat um baham khat hi a. Kahung teng le cycle a hung ta. Kahung kha a hile na cycle chu kahung phah ding a hile nang jong o. El Kipgen baby lam phat khatvei ga ding in lang aban to kino. Eh? Iti dan a ong kram nang nu hi na dei dei nei bol sa ji. Ta chanu ho, ei, ta, ala. Mangminthang Haokip ta chanu ho. Ta chanu ho, live vet kit ding ahi jeng e, vet nom um ji, kipa um e Minthang Haokip. Bu official, artist ho live bol teng, kamai um lou, kabahsa ji. Au khu pu, pi la sei sei nau, kahi ha chu, nang nei chu, la sa them. White girl, ka dongmanu ka mu kit e. Ga kiti le la, na lunghang di dan dan chu la. Mihem a nei sim lou di hin, hou lou a nei koi di hin. Hoi ka sa nu ka mu e, ti pen inte, di pen inte. Kipa um e, White girl, nang comment a ngei jin, ka kipah mama ji ngei na bon chang kei uvin, tunin vang na phatthei soh kei uvin mi jouse. Chu Sencha Kipgen kum 18 dingin ka gingchai. Avel lah chu kahi. Adih dih chen e. Good sis, sum man. Sum man tam dan kan hedoh te. Ani, anin sum bei a ima kabol thei lou ahi phat na hi. Numei jong sum inei le kivat lou ati jeh a chu sum bu kahol eite o. Ei chu deu ha hol in hol ta. Tulai chun apao ding jong le sum ngai. Boi sil ho vum nang mama nom nasa ji e boi. Kakipah e he o. Nge anom sel nai e, nahon nom nasa sa o nam. Hanei va Kipgen, sot te sis, kamang hel, kamang hel te. Oh, kipa mi, neo, sis. Idam leu khat ve kimuto kit u te on. Lukhu va chu. Ya. Kimi sao kino, henge, in la tan. My boy. Could see screenshot of, hey, ipi mo neo. Haopu Official kha, kei vang live kave ji in like kan bol ji e, ahin kipa thu neocha jong kaja doh ji poi. Haopu kakipah vale neo, ta phat phat to, na hoi hoi to, la sa na thep kit nalai. Kimi sao na hoi e. Sang Kuki, Thingcha, I love you. Thank you, Sang. Shahid Abbas Khan, what language is this there? This Kuki language, Abbas Khan. Hadeva Kipgen. Good si, ka CM ko. Ipi ham neo na CM. Sangs Kuki, Sangs ji ti di dan a, Sangs kati se. Kum ijat nahi tam hen cha. Ka kum chu hin sei ji ta, nangin jong hin gel in lang hin sei o Sangs ji. Hanei va Kipgen hung jin nei o Saikul a. Anna, kai koima nei dei he ve neo. Saikul a ho nei dei do o. Haopu Official kum 30 alhing ding kon ahitai Thingcha hi. Happy 30 years birthday advance. Thank you, thank you, thank you, Haopu. Means YP, kei kaphat nam, kei kaphat phat nam. Enge means na pha pha jing e, na pha pha jing e. Good si. Kei beh kahung, kihung pha mo hen. Na ka de chu. Kemi sa good si chun mi an cho doh kit de. Ei. Tom and Jerry, hi, new subscriber. Wow. Tom and Jerry, thank you so much. Mary Khongsai, himbol no ka den, mong joy. Iya, kana nung lu dio. Tom and Jerry, kei Moron no ni. Sorry, Tom and Jerry, I don't know what. Good si, Esan te kan ko doh de he, anom, anom jo he, ngai he neo. Haopu, boinu, nanu le napan ipi abol ji tam, kalunghel kei e. Haokhopu, naloinu le naloipa, kanu le kapa chu. Go ju in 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 a um hon e. Hatnei Vah Kipgen, na number ka dei e sis, kan vet nom dan chu, ka kipah e neo. Laiya hi kipe thei lou dia na, pe tai. FB langa kho na. Na kho va, Jack um ai chu na, Henminlen, Jack, ama khun anei e ka number. Na kilah thei jong le, na kilah thei, ahilou le FB langa ka min chi, YouTube a ka min mama chu na, nei hung hol ta. Kemi sa, good si, phin pan kin hi o, hengo. Tom and Jerry hi, kini ne, anu. Like, hung hi le he ve ta sopi pa. Den. El Kipgen baby lam, Hatnei Vah Kipgen. Ken kan pe de ham. Na nei ha, na kihet hon ham thiam. Nga bo kha ve kai. o. Ipi ham lunggil, ipi ham lunghel, ipi ham jong. XIB61V Lalremsanga, hi, bye bye from Mizoram. Bye bye. Lalremsanga, thank you so much. Tom and Jerry. Sam Vaiphei nao. Oi ho. Tom and Jerry, ha ha, good si. Good si ve tang. Nan kikou kit ta chu. Good si, kaden, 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 nang vang. Jo, Sencha Kipgen, cheng 20 bou kan thot e, namu nam? Ei, hoilai a ong Jo Sencha? Kimi Sao, baby lam chu kan prank le kei eihet doh lou. Min Suaipi, live bol nu hi Manipur a cheng ding ahipoi, kei a nu hi Nagaland a cheng ding ahi. Mary Khongsai, seiding kakipah chat e, nop nasah val jin e. Hemi hepa umlou ong ina. Chinghoithem Kuki, Sam Vaiphei in nao nati chu mi khat o kagel doh e. Si. Ei ha. Ei, mi khat in, mi chom khat in, mi khat nao ti jongle, achom o a ja jing na. Sangji Kuki, kum 20 naval tam? Henge Sangji nadih chet ne. Good si. Val, Lalremsanga, nang khel kia pai ne. Kaya te poi a, sorry, Sanga. Ajo, ajo, Tom and Jerry. Atha ve, new subscriber kipa tan tia. Abana, ei ho, ei mi kei an he do pa na chu kin lo ne. Sam Vaiphei nao them, nalunghel kit hitam? Ei ngo, lunghel de amani kihou kha ji hon lou. Chu Chinghoithem Kuki, Mary Khongsai, kisotot vetsahna a message khat khat ahung dalhah ji. Enge, enge. Good si. Haopu, Lhingcha number kanei e, adei dei. 350. L Kipgen, baby lam Kimi Sao nin prank kit o. Chinghoithem Kuki, he o Vaiphei Kuki Sam henge ala. Vaiphei Kuki Sam. Henge kalunghel e. Hani Vai Kipgen, kasei e. Ei pi ong neo nasei. Ka number chu ong. Kimi Sao, henge baby lam ka message, kave in Insta, kave in Insta a chu. L Kipgen, baby lam, kahi, kakihe hon poi, kaga ho ahi, an le donbut lou vang. Good si. Good si. He o, jan le live nabol de ham, jan le na live nabol le, super chat kan bol kigo. I nge neo ko bol he o, bol he o, bol he o ngai poi. Kan bol lou de jan le. Jan le na uhoipi in an bol mai thei a. Na amaho khu jan asot jong le ham nom ho lou na. A bol le javen lang kin tu jan kan lou, kan bol lou de chu. Jing le. Jing le kapinu umlou le kabol ding, jan le vang jing nilhah jong le kabol ding, Sunday nilhah jong le kabol kit ding chu. Boithang, Boi Haokip. Hello, Boithang. L Kipgen, baby lam, kana vet di chu, jo le Kimi Sao means Nagaland a cheng di kiti a, nei donbut lou. Kasim, kan sim e means Nagaland. Ai, kei da mun gamlha a kaji nei lou de. Kangpokpi district mama kaji nei de. Good si. Mary Khongsai, TV wedding hall in. Naga kisim ham baby lam? To, aden, baby lam, ipi ham, ipi nati Kimi Sao? David. Oh, kamu kichat chat ji e, eiho min hilou ho hina. David Kithan Lotha, lots of love from Nagaland. Hi Lotha, thank you so much. L Kipgen baby lam to, hi lam. He kati gu si. Haopu ala we. Bilam Konda Srinivas te film kho na vet kha tam, na vet lou jongle ana ve o. Na mitlhi tou lon de hi ong he o. Ka ngap cha he ne kha. Neo cha khe khe la bon kikap ja film ho khu na ta bena lungset mo khu ka vet la ka jing ji. Film ka vet ji lou. Video ka vet ji poi e. Boithang, na nui le na hoi ji e. Ka kipah e Boithang. Kimi sao, na kiletsah e kati e baby lam. L Kipgen baby lam. Neocha kahi Kimi sao, ka let lou hi la he. As ka den. Bye bye jong chin ti ngai lou chu. Gaming Hika, what is your country? In India. Kimi sao, na neo vanga na kiletsah. Boipu Kipgen, ka hung tho pan pan he, ka mang um nalai ji, ka duty phat, kitoh chet kit ka den. Le Boipu, nom tah in hin po o. Gutsi, go, go, I'm no, I know. Ei. Kimi sao, nin ho ta, baby, nanao. Haneva Kipgen. Ken kana kila de he o, sis hin bol nom o. Ka vet chim thei he, ka bol ding atam val te na. Ka vet vet na in, ka thil bol ding ka nei pha lou le. Ipi pi hi jong le, bye, hin bol nom o sis. Nge neo kipah val e, na la thei le, na kila en lang na, nin ho le chun na. Sunny, hello from London. Hi, Sunny. Thank you so much, Sunny. Your nose very beautiful. Hi. Aja ja si ve. Thank you so much, Sunny. X-Men ko ki lhing cha, kei lim edit ding chu ko hitai. Kimi sao. Kimi sao, X-Men is back. Sunny, lip injections. Aiya. Means, mun gamlha a na chen nom lou le, KPI a chen ta ahi den na ipi bol de ham nang thu thu hi, nang sei sei a na chen. Ai, means, ka den. Nang jong Nagaland a cheng on, mun len ta, mun tin gam tin a, eimi te i than diu he, pha jing, nang Nagaland a na chen ding. X-Men Kuki Molchu Kimi, Kimi welcome jo ding gel lou a. Kim mi welcome ding gel lou a ti. Kimi sao welcome back kati nai chala X-Men Kuki Zeus Hencha Kipgen kum 18 na lhin tam jo. Henge jol kahi tai. Nang kum ijat nahi tam? L Kipgen baby lam Kimi sao nan ho inge. Khorum inge. Nangni chu ki ol hon tai. Kimi sao kino tai. Apu Official. Kei vang chu nahet chuna nahatu bou kavet ji ahi ong avang. Ei, Haopu, kipa me dia hin ve ve jing o na vet na hung hoi chum jong le. Kimi sao in ho ta thu khat kasei de he baby lam. X-Men Kuki Kim kalim edit ding chu koi hitai nahet nalai a. Boipu Kipgen FB a namin ti nakoi o. Kamang be he FB lhingcha a kakikoi e. Samvaiphei baby lam bol pe nin hil de hi o. L Kipgen baby lam thu kisei de he ti o Kimi sao thu khat sei de kati chu jo he. Kimi sao kahe lou chu o X-Men. Zeus Hencha Kipgen. Ipi ham o, jol chi hi kahe lou. Good si thip chen in hin ve inge. A good si. El Kipgen baby lam kihil de sam vai ve si ja pi sa na. Kemi sao, thu khat kasei de, thil khat kasei de hi kibang ahi baby lam. X-Men Kuki o, tutu chu kahedoh kit tai Kim Kino o, hin edit loi o. Somvaiphei ken volleyball kahil de o. Mizo Gospel Status. Hi, Mizo Gospel Status. Thank you so much. Kemi sao, hey, hi, X-Men Kuki, nalim hin sen o le. GR Football Club thingcha sun lai ta live na bol e vet lou ding la. Nang kamu nom in aboi mama e. Akho hi Football Club chi o na bol ding ding hin bol o kipa um e. Non pha pha le na nin vetpi chi o. X-Men Kuki Kim community a khu ana hol o. X-Men Kuki na neo zu. YouTube ma na, X-Men Kuki a na channel chu cha cha na hol le chun community a khu alim kikoi chu he o. Kuki Girl Official na bol na sot tam he o. Wow, welcome back de, pung khat lhing lou lai. Yo, Zo Sencha na bol na sot e. October 1 ni chu 30 ka lhin a birthday ka mang e. Oh, Zol. Nai chan lai na. Gei jong leng happy birthday. Zol pa. El Kipgen baby love. Kemi sao thu tam ta ti o. Kemi sao he ha ken ka kihop thu, ka kihol thu na lai ding. Ku Lhingcha ana thot o X-Men Kuki. He o X-Men chu alim i thot lheh ve ta. RK, hi. Hello, RK. El Kipgen baby lam Somvaiphei volleyball jong ka tha anom e, nihil teitei de he. Ale. Chinhoithem Kuki kei vang baby lam in ve asan le bou ka ngainom ji. Midang ka ja da. X-Men Kuki um Kim e. Chuti ni go serious on chu he X-Men alim a ki edit dem. Kemi sao, ipi na sei ham baby lam. El Kipgen baby lam, Kuki Girl welcome ute. Ole, welcome ne. Kemi sao, okay, ana thot ole. Zeus ning cha, Zeus ning cha Kipgen, October de bana chung kum sa. Ale, happy birthday kan wish ta na jo. X-Men Kuki Chinhoithem. El Kipgen baby lam Chinhoithem, Somvaiphei henge. Baby lam nang hil di hi po le, ever ready kei hi e. Kutsi, Thangboi, Sunpha Lhingcha, Sunpha Thangboi, Chinhoithem Kuki, hoi he omin. Hao Ginthang Silho, why do you like that? Hey. Ipi ong. Dang sawa, Merung, Maring. Day by day looking so cute, sister. Thank you so much, Maring. Gucci, na cool thei na lom lom uve, na kum u ta jong chu. Na ho chapang na hiu chalan ya. Ai. Kimi sao, X-Men Kuki chu ka phone ka reset masanga YouTube channel ka subscribe hi ja tua ka bol. Ka bol hai kit ta, ana bolpi kit ta neo. X-Men Kuki baby lam hi Q&A kibol go a Lhingcha nom mong mong lou. Hiu na ka de chu. Hao Ginthang Silho. Why you lying in the comments, sis? Chu chu a yang ta ve. Samvaiphei Naothem nang hi ka vet le. Ka vet le. Ve expert na hi di da. Choi ve. Gucci background voice as. Ipi ong neo. Kuki Girl, online manphat ka nei lou jeh a ka online thei lou. Ahi e, nang live ka vet nom le, nom ka sa pen e. Kipa um e neo. Jan hi chu, jan hi chu na status ka mu in tin na ka kipa. Kipa um e, kei jong nang na hung jao jin ka kipa e. El Kipgen baby lam X-Men Kuki ka ngah jing e. Ka ngah jing e. Divya Yoti, the smile. You're the most beautiful girl that I saw today. Das, Oh, thank you so much. Basarawa. Hi, baby. Hi, Unakha. Kimi Sao. Ki edit ponte Heroic min Kuki chun. Phale sele amaho kiletsah. Kiletsah hi bene Heroic min. Kimi Sao. U. X min um apha e, nal tah a ibol di chu khatvei vang baby lam. Kutsi Official, iti kum 19 ham bou kihi nalai. Ai chu bou neo. Oh yes. Say hi. Hi. Langa kha chang sa ka tau sa la thip. Boring tha hung e. X min kaden, itial lhingcha ho banga kiletsah kham. He o X min na ka pai pai de he. Hibang nang na phat na. El Kipgen baby lam, okay, okay, sun hin kigel, hin kigel loi loi o. Kim Misao, nei kiletsah chu X min Kuki. Daijit, hello, where are you from? From Manipur, which place? Kangpokpi District, Daijit. Kim Misao, Kol lhingcha chu kiletsah he, henge, ahe chu Heroic min he na. Sa Vaiphei, baby lam hi ka first YouTube um masa pen de hi Q&A a. Rongpi, wow, so beautiful girl. Can you speak Hindi, sister, please? Sorry. Na, Rongpi, I don't know Hindi. Thangmang Haokip, I love you. Nahoi kei je ka kipah e, bro. Kipah mai e. X min Kuki, Kim lhingcha kiletsah vale. Na ka de cha. Kim Misao, kiletsah he, Heroic min Kuki he na. Chulai te Kuki lhingcha doma pa is on the way. Kim Misao, nang ne he a kiletsah. Chulai te Kuki, hello, darling, Yasi. Eh? Auntie, say hi. Say hi. Smile. Smile. Hi. Smile. Smile. Beta nga khul hai. Iti jong le sam ka chepi kit diu tam che pa. Lhang nga nga be apu chu sam che lo wa. Good see. Salam lang. Ei. X min Kuki, Sam, baby lam hi kei a hite. Gurung, sorry, Gurung. Ginsitlhou, i dam jing u na chu na. Ai nge, Ginsitlhou, i dam jing u ve ka den. Nei mo ji chu. Sa Vaiphei kila o, ka naopa nahi di ahi, achuti le X min. Then, love Hindustan, love you. Thank you so much, Hindustan. El Kipgen baby lam, Sam Vaiphei nang a jong ka ngah kit te. Ka ngah kit e. X min Kuki, Chinoithem, I love you, kati nom ji e, kiletsah. Jude Rongpi, where are you from? I'm from India, Rongpi. Daijit, to all my Kuki friends, start talking to Meitei friends. Communication is very important. Do not fall into the trap of paid media and foreign powers. Ama hin puna ji dan hin. Chinoithem Kuki, I'm sorry, X min ka dongma pa in. Eha, it vale. X min Kuki, YouTuber lhingcha. In, sei ki ve te, X min kan ke bu di nei cha. YouTuber lhingcha te ho la. Kibol thei sa val ta baby lam bou kati ahi te Sam. Aiyo. Kimi Sao hin comment da tange, sei ding ka het ta hi e, ka hin vet tho ding te, hung eo eo jeng ta neo. Xming Cookie hin Kim comment bu, comment o bu na ne tam. Ngo, chu chu comment u tina hi chu. Samvaiphei, haha, Xming na jo di po le kila o. Good si, thipia, vet le bo nom e, nom na sa ha chu neo. In ho ji tai. Kimi Sao, Xming Cookie, kei beh chu nei ho lo. Kimi Sao jong ong he, ong sel sel na lai, Samvaiphei le Xming. Hanei Hoi Official Channel, hoi ji dan hi. Ho, ka kipah e, ichan na phau tam, na kijo he tam, na insa u. Kimi Sao, sei ding ka het lou, ka het ji lou e, Xming Cookie. Ka ne te, nang la um in. Samvaiphei Kimi Sao la ki interview kum, ka he ta poi. L Kipgen baby, na mi jouse account a ka um nom e Sam Xming. Xming Cookie, Hanei Hoi jong hi, hibang a hoi a. Henge a hoi e, hoi a hoi. Phat na pha heu chu. Good si, thu ima sei ding jong ka het ji ta poi, totna hi hen lang, totna hi, hi jong le, ka kichai. Neo. Xming, um Kim, Kimi Sao, ka single na sot to. Tulai chu koiman dongma nei nom lou ta chu na mi hon jong, pasal hon jong. Kimi Sao, ipi me, Hanei Hoi Official Channel, ka insa nan hung jao vo. Oh, chu hoi chu video hin kikap ji o. Boipu Kipgen, iti live na hung doh di o, bang na kinga le la. Iti le. Ka min a chot ta e. Hoi la, kihem pha mong mong hi lai e, kei ka kipat bep bep na lai. Xming Cookie baby lam, kei channel a bou na um di chu. Til mai ni. Pavitra Pavi. Pavitra Pavi. Chunai Thim Cookie kei jong nei hel uvo lhingcha se se. Koima nei hel he he bem. Ale, ai chita. Samvaiphei welcome sa na he nao baby lam. Kimi Sao yo single chu nom pen. Hanei Hoi Official Channel ka hin kap me achaina le i hin upload diu a. Hingo he o. Tai chu, ai chu chu na kila got ham. Kei sei teni chu na kila got ai. Lalboi Vaiphei, hello. Hi, Lalboi Vaiphei. L Kipgen baby lam single ji in kiphin phin hi o Kimi Sao. Ange, ange. Kiphin lou di na vangpha kisa di. Min i deilou lai chana chu na ne hoi lou va hile. Koima i deilou lai chana chu apha e. Xming Cookie Chunai Thim ipi pau a. Hel na ngai ham. Nang banga kol pau thim nahi sa ham. Lalboi Vaiphei. Okay, thank you so much, Lalboi. Kimi Sao. Kiphim poi e baby lam. Boipu Kipgen Singapore a chu. Cruise ship a ka toh di hi online a kan apply. Good hi boinu, love you. Boipu Kipgen. A cool pa chu nahi lou. Hung tong o, hung tong in. Xming Cookie, Kim ki single sa kit. Good si koi toh Assam se comment karo na. Chupa hi na dan chi phin phin a, message ka skip pi pi ji. Ei pau an man dan. Kimi Sao hi ngo na sei kha chu ya o, chu hi chu neo. Hanei Hoi Official Channel. Eini dei jong hi kit talou, tu jingkah ka lal man lhom pa ahin khel kit un. Chuvang chu ka hin koi doh tapon ipi hile, insung kan pha teng le, i vet diu. Hinge ho. Idei cheh cheh bon kimu ji lou. Ken jong kadei tah kahol a kamu lou. L Kipgen baby lam ipi hile bu hin kine, hin kine. Lam sei kido khat in nan chom kine. Ingole, ane tu yo tai. Chinoithem Kuki X min nei hel khat ham, nei hel kha ham. Class with VG, I love you. Thank you so much, class. Good see. Kachang se a ka comment. Ah, hei la neo. Kemi sao X min ka single ahi, ko lhing cha na dong o. Nge, single kiti ole single momo he. X min chu kati de cha. Kemi sao chu. Sparkle momo auntie. Kamgen Singson, heu iti le, iti hitam go ju ju jing jong hi lungkham aum ta e. E neo tu chu, tu phat lai a go chu, chu na go sagi atiu he, go sagi kiti hi, kum sia khat vei vei beh aju ji na, tui su ji na, tui lin doh ji e tiu chu. Het tam. Go sagi. Go sagi hi na. Ka gel, ka het khel lou va hile, bete. Durga Puja na, Nepali te dinga. Hichi ho hung lhun di phat le hen. Go sagi um ji mong. X min kei gel dan in vang baby lam bou ka kita pen tan te. X min kan kiu di nei chu. Nang bon kita lou. Muhat man. Sa Vaiphei Kimi sao na number hin sei o lai a ka loi ho khat kan seipeh din ahi. Single sim hitan nati. Nai, kap kap jing hi chu, na kap kap jing a tu ho kap ta ha chu. X min chu nai te iti khu ham hel. Boipu Kipgen a cool pa nin ti le ka interest u sim. Beiji chapa banga nang nin kigel thim a. Nangin na sei hi chu la, jan hi chu. Ipi tam. Ka tute ni na tia na, u Ngainu toh chi ching chu. Chi a pa na chu i kihou vai ti chu, i kihou lou. Sorry, heu Boipu Kipgen, ka dai ha da, ka dai cha. Good si brush kan kibol di te o. Ale ne, ka bol nu mo. X min Kim na tahsan, ka tahsan poi na single ding. Ken ka tahsan chu single ahi chu. Muhammad Sparkle. Good si. Adang ho, ken kihe ngap lou, nang tai lou a. Oh, nangin kei nei hin ho di chu la. Kimi sao, he he, X min ka tah tah he, single he. Kimi sao, ka nui vang a he ka tah tah he. Sparkle, mi jo tang i thiam e. No, Sparkle. Kamgen Singson, heu na pon tho mong mong jing e, na to va, na hin sim sim jing chu na pon tho. He nge neo ta be na he, kipa um e nangin pon tho nin sa. Ka pon tho mong mong. Good si Assam hon hin comment u le ka dai kigo a le. Oh. Iju a chu Assamese pao ham khat na ga tho ai chu na. Kuki Girl Official, sei ding nei hil uvo, ken jong ka comment nom e. Comment ji tang neo, ken jong ka sim nom chu mem nang comment. Lam, X min Kuki, Kim ka tahsan nom tho e. Chinoithem Kuki, insunga baby lam bou. Kivat te dongma neilou na contact thei oi. X min Kuki. Ai, oh, min pha hi o. L Kipgen baby lam, ka kitah am, ka kitah hi am, ka u toh ka nao chu ana dong o X min u. Ah, ka ti. E por pu ka. Kimi sao tahsan ta. Na kisih lou ding hi X min. Good si, wow. For comment, let's talk. X min Kuki, Chinoithem baby lam in ei jol pi o, kolnu. Gusi, Spark ha, X-Men, Kim ka tahsan ti neocha. Sparkle Miss, are you from Manipur? Yes, Sparkle, yeah, I am. Boipo Kipgen, tu ka nei man a, hana nei gel le vang, kei ka out di ti. Ka to chu, ka to chu, ka to chu, ka het thim nge hi da. Anu to u chalang kai nei hi le da. Kei ban he na, ka nao kum 10 hi a, ka u alen pen nu khu, ka nu to kul kha ni chu. Ka ti dan chu na, ka palen chanu alen pen. Ngolin na te. Kimi sao, sa Vaiphei single nom ahi, single nom ahi, ka single lai chan a nom ka sa ahi. Mi to a kingai a. Koi lung kihol hol de ham. Na le. Mi lung hol ngap chat um lou. Kusi nang kiho hen lang a koi hile comment hita chula. Ole, ole nia. Kimi sao neo chu, hina, neo cha hina lai X-Men Kuki. Kamlal Sim, Simboi Kuki. Good afternoon, hello, Simboi Kuki, good afternoon, neo. Nang jong, ipi na bol tam? Sam Vaiphei, nao baby lam, nao thim in nan ju kit ta. Lalgunsang Kipgen, sorry. This not convenient for me to answer your call right now. Pagun. X-Men, Kim, alen val in ka tahsan ngam poi. GR Football Club. Charging kum ijat hitam? Aiyo. Ka he he football club nangin in seipeh o, nin ven lang. Kamgen Singson, kichom vel jing a bon. Kikhop set jing jia. Hinge ne, oi vang ana. Ao, na ho la message ka sima nai thei khala, kho kana het pha ji lou, pha chi lam jong ana kihet ji lou. Seiminthang Haokip, hung la mu kha ve, hoi la bro, sorry. Lalgunsang Kipgen like bol se se a bou hung ke he. Ka mel hoi na, ka dammo pi vale, bye. Enge mel hoi te, damsel o, bye bye. Kimi sao, koi em, Lead X-Men Kuki. Chulai tim Kuki Sam Vaiphei numei, i le dongma nei ngai ahi kino o. Sparkle, I know Kim boy from Manipur. She's very crazy. Oh. X-Men Kuki baby lam, koima doh ngai poi, nang vang 100% ka tahsan e. Chulai tim Kuki Lalgunsang. Lalgunsang. Ka mel hoi nan. E ka khon liu te bye. Henge, henge, Shillong tulpi te, chi tauvin, hung damsel uvin. X-Men Kuki Chinoi Thim, koi toh kingai lou pi chu. Kol toh kingai lou pi chu. Sam Vaiphei nao thim, kei naopa kahi di ta hela, pi kisei di, cham lou va, he o nin ti di ta he. Kamlal Siam, Siamboi Kuki, good afternoon, cute girl. Hey, Siamboi Kuki, kipa me nang jong, good afternoon. Lalgunsang Kipgen, chinu kihansa hi anu le apa. Oh, hepu, hepu at kam jong khun neo ti bi ta. Kei ei mo sang. Kei nei sei ham, ka nao nei sei ham. Chulai te Kuki he o X-Men jingkah pha. Kan thot ai. Gusi, not working for me. Ai ma bazar lang ka chi de he over. Ale neo, bye bye, kei jong ka ngah va de ta he. Chomcha khat bou kiva. Boinu ki, boipu. Boipu Kipgen. Boinu X-Men Kuki hin nan propose thim e. Ai, kei chu imacha di eiti lou e, o X-Men Kuki, anunga ho ka het so kei bou chu. Yamthong, hi, I'm back. Hi, Yamthong. X-Men Kuki, Chinoi Thim a kho poi. Kamgin Singson, tui jong kikoi ji o, na dangchah ji lou. Ka nao chu, na ching be se ne, ka kikoi ji ka don ji. Tuni vang ka dangchah lou. Gusi i khat na, na lim hin thot be u he o, ka kichepna khop lou di hi, jan tha khat kichep a bou chu hi. Khopui e neo, khopui e, kipa um se ta ye chong chu. Ne na. In love song kikoi ji lou hi a na. Lalgunsang Kipgen, kei chu ke sajal tui ti lou a kisil lou ding kahi. Ale, akum akum a na kisil lou di ta chu la na. Kimi sao, go ju kit te. Nge, go ju le na hon nom na sa a ji o he. Kei vang go ju ka thei nom lou. Sport Khal, Kimboi dance step is very crazy. People in Manipur love her. Who is Kimboi? Sport Khal. Kimi sao, adap to, ka imut de te. Mo, imo neo ka ngah va de ta ya. Savai phe, nao kei go ju thanom, nei ti vang a, lai a Kimi sao jo hi. Hi di dan ahi a, thanom. Na kiba che lo ni. Ka kihoupi o hi kilou thei mong mong. Kimi sao APM ka thanop sam go ju ti chena. Lalgunsang Kipgen, boinu na mai chu kimu sa ji hi o, jan ka mang si gen in te, na tahsan lou le mirror a khun ga kive in lang theng, theng mi le. Ai, sang. Samvai phei Kimi sao go ju la o. Boipu Kipgen, friend request ka thot e, ana accept in nang nu hi. Kan bol cha de. FB ka lut ji lou. X-Men Cookie. Hingcha comment jong chu. Phatah in sim ji o, gollhang na sim le. Na mo kipa pa jing. Hichu he X-Men ta bena. Gollhang ahi mani chu helou na. Ka nuijat ji to ai la na. Su sam lou a ka sim behseh ji ha le chu. Ka comment sim kisu a kisu mo chu. Gusi. Koi ham khat comment khel thim. Nge direct report ahi di jin thim be be a ka um. Joy ka hasi ho, Lalboi Vaiphei, Messi or Ronaldo? Messi ka he, Joy bot. Jos. Hi, good morning, Lhingcha. Ei, kithou pan pan a, tia pat na na live tam. Ai, Jos, good morning, nang jong. Ei, pung khat a val ta e, ka live na he ka hin ngah va ding ta e, jong le kipa um e, nei hung jao pe jin. Lalgunsang Kipgen, single people ho thip tauvo, dongma bon kimu jou lou. Kei hinkho hi, hinkho pi tang ganing. Pasang, kei hinkho hi kiko pi tang. Kei single kahi a, ka kipa sel nang chu, ka den na hol hol jing. Sparkle Kimboi chu, Kim Paite. Oh, Kim Paite, ka nga dei lou. Salam, no, sorry, Kimi Sao, ka thanom hi e, bang nop mo a. Rajiv. Good afternoon, good afternoon, Rajiv. X-Men, chulei thim ka out de te, bye bye. Ana vet nom o, Lhingcha, kibol thei sa no live he. X-Men, na sam lai teni ka kan pi de nei sa. Handsome Daimari, hello beauty cream. Which from? Hey. From India. Kamgin Singson, ahi jongle kei ana out tange, hin bol nop mai o, he vo he o, o vo he o. Nilhah le hin bol kit le, kimuto kit tau te o, damsel sel le ne neo, bye bye, damsel sel o. Chulei thim ko ki X-Men nei dalha hi o. Gusi, Messi goalkeeper. Ken itia Messi goalkeeper kati kha ham nang to. Ka naovin nei sei sa sa ye hon. Gusi e. Boipu, off day ne ki. Nahi khat hei. Ka hi poi ye o. Ka hi lou. Phat nasatah ka nei. Richard Singson. Hi there, hi there. Hi, Richard. Lalgunsang, na mel hoi hoi, chala khun te khun atung ka le in hung lam mo. Ka ngai hoi la pasa. Handsome Daimari, do you like America? I am from America. Yes, I like. SB Goldei Lolun, nang banga isam asao la. Hi ham Goldei Lolun, kakipah e. Kasam na na vet. Kipah me. Ahai lou vanga na. Sao jin na. Lalgunsang Kipgen, kei vang Ronaldo sangin hepu ot kam nal kasa jo e. Amel fu hi ama khu mel kichem ta. Mihem ahi. Enge hepu ke khu na goal angon jong pha lou chu. Gasi. Na khin dite. Na khin dite nga to. Ipi ham neo na khin dite. Handsome Daimari, I'm not America, I'm from North East Assam. Do you like Assam? I like everywhere, every place. Good Khusi, Assam ho na hol hola khat hung ta hala. Assam Vaiphei nao khat vei ga nui te. Ka thep jiam. Sidai te Kuki, Anjole. Phot kit in na te o kichol tu. Nei ha them mama. Ka keng jong ga imu kit ji. Ama jong hi ho lou de he. He Wax Min, Chinhoi them 100%. Assam Vaiphei nao them tu a phot jong le future a phot lou de te. Handsome, are you Tripura? No. From Manipur. Kemi sao, ni the ka kicho de te. Na kilom sial chocolate hin kicho ke no. Lalgunsang Kipgen, Lhingcha te toh hin keiho khu kinaicha ahi, ka kinai dan u chu. Amahon same a kihon teng ule, i hung thah u ken, keihon jong ka thah kit u. Na hin dem u chu, keiho ka a same kithah tu bol, boi di hi. Chu na sasa, kidem to lou ding, na. Ka lung na hel le nang pa. Ucha, he u ni ga ti ji a. Chinhoi them Kuki, Assam Vaiphei Lhingcha hi sin jo inge na kiti ham. Ka ti. Good see, hello. Handsome. Welcome, you're so awesome. Kya kar kaha hai. Ai. Lalgunsang Kipgen, Chinhoi them Kuki miss call in kihou hite. Handsome Daimari. Okay, but Manipur situation is very bad. Yes, it's very bad. Assam Vaiphei a nao them ko olmo poi si ama sin ding bou. A kipe doh ei tai. Che min dang ho kip kha ve. Ah, sorry, bro. Ka sei thei poi e. Sim jong ka sim thei poi e. Kemi sao chocolate la ahi. Chocolate lai a hi tui lou. Ahi 5 man bou hi ja 80 a pat tui ahi. A val val a hol chu ne da ing ta. Chinhoi them Kuki, Lalgunsang ni miss call masa o. Kemi sao hichi, ka chi ngap lou hi da val a. Ka den, ho san ta lou joi bang go jo ana val le le got. Chinhoi them Kuki, Assam Vaiphei Lhingcha hin hi bol ha hi. Na thu hat ngai. Enge, enge. Ha sa bet. Good see, namar, namai. Ai, hang, good see, Chinhoi them Kuki. Chocolate hoi ta a. Ven lang sim pha o. Chu ke de. Kei chu na di di a ka ga sei pi sei sala. Assam Vaiphei nao them over ready kahi tai ji. Handsome Daimari, good see lyrics, welcome, which from your. Hola yaar, nom na ga sei pi ta neo. Lalgunsang Kipgen, keihon ki chocolate ka tiu e. Chocolate. And then, Kimi Sao. Chu chu ni a tho tho di. Na nga ka nga. Ken ka chu a pi le thu kha. Nang chu ni bi dinga chu. Sum hol dan dan a chu. Man tam tam na ga hol hi. Ngam Kuki, imu jing o na mut so lou ham. Het them chu Ngam Kuki. Ka imut so, suna ka imut thei ji lou. Good si, KA bro. Lagonsang Kipgen, handsome Daimari bro, I am from my village. Pagun. Jules, ni thul hing cha, in nop asa pen ni. Nge, nop mana, adi dia tuni bon he ka nao um in tin, tia, ka boring ji cho. Ni thum ke ya, ka chang si sa ka um ji na. Good si. Nei mo ji hao ke ji be se ne. Sa bai pe. Na hung u nga man di. Ga mat no mo yo. Tampi ta in ke mat do in. Hai. Ken jong kan ngah de ta he. Ga farak che nei cho. Anu kan ten ke ka phone a kan na ke. Handsome. What from my village? This is what means Lalgunsang. Good si. Handsome. Sa mai pi na live ka ve de he. Nga na ka kimat got kit hi ta long na bon chang ke va na ni e diu va. Cookie girl, wait, wait. Ipi ong neo. Ni ngah sah nom lou lai ham. Kemi sao, ka bol lou vanga, aneo pen ka hi. Ka hol lou vanga. Nge, nge, aneo pen, kei ong ka hi nom e, aneo pen ki hen lang. Sum jong hol lou ding. Kei dei dei ka kithum jin de na. Nang ko che neo. Lalgunsang Kipgen, nao na lim na mel chun sum hao le chun na kilom e. Kisumil poi te, sum na nei lou le potdoh to, ken mi vai cho ka ve to mi. Ai, pa ko sang. Chiloi tiam ko ki Lalgunsang ka neo lai a chu, ina vom kho mi lo ong na. Sa sang a vom po. Kemi sao, tua phone jong ken sum ka kihol a, ka kicho e. E, hey. Alai a sum na kihol ji ong neo. Ipi ding o, chu na imu ji chu ka vet da in, koi ken he o. Cookie Girl Official ai na out na hi o, ipi ding a ong neo. Ale, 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 ka out lou de chu nin ho tao, nin ho tao. Ai, handsome day, very good si, lyrics, which from you? KA, KA. Ipi ham neo KA chu. RV Chops, I am, hi, I am back. Hi, welcome back, Chops. Lalgunsang Kipgen. Adan chu mi khat chu insunga aneo pen ihi le sum hung lhailut tho dan. Sum hung lhailut tho dan ahi na, kei jong aneo pen hi tange. RV Chops, watching you from Dimapur, Nagaland. Oh, thank you so much, Chops. Mix TV, hello, Madam G. Hi, Mix TV. Lalgunsang Kipgen, chinei them nao, ka neo lai a, ka neo lai a chu min Salman Khan to kilo eisa ahi, nang vang chu. Na neo lai a chu Heo Jang Thang ka hisa u nahi. Cookie Girl Official comment loi loi ji uvo a boring ji e. Nang bon comment kha lou a. Handsome Daimari K, I mean, Karbi Anglong, good si lyrics. Oh, yes, yes, yes. Just like go a hung jut le lhingcha ngai a um e. E ka den. Go ju sia ni ngai diu le vang. Silai diu Kuki Lalgonsang Jangthang ti kiha vop thim hi ve tai. Chongneo HK live hin bol bol jio sis ka vet nom toh kan ngaisang vale. Oh, Chongneo HK ka kipah e sis. Ipi dinga nin comment ji lou, hibang, nahon nin comment le kei jong hibang ka thanom ji a. SP Kul dei lulu, na mit chu angoi chit chit e, tui don o, o bol. Angai hi ka mit hi ti hi na. Ning, kipah me Gol dei lulun. Nin het jing. Handsome Dai Mary, hello beauty. You don't know Hindi? Yes, I don't know Hindi, Dai Mary. Hi, hi, Madam G, like. Thank you so much, Mix TV. Lalgonsang Kipgen, Heo Jangthang kho, minal, unique, thet, ganhing ahi, noise hi o. Asumo lai be lau hai mo thei mihem chu aji jang um lou e. Wah. Alvi Chops, you are so beautiful. Thank you so much, Alvi Chops. Lalgonsang Kipgen, I can drinking Hindi and I can also speak. Handsome Dai Mary, your qualification. Graduate. Alvi Chops, I love your smile. Thank you so much, Ravi. Alvi Chops. Chongneo Haokip pung ijat tam tua nangho lang, kamu le kahin comment mama ding ahi sis. Sengen ahi sis. Tua hi pung nilhah lang na pung 3 minute 54 ahi tai. Pranathi Gora Bitla. Hi, Pranathi. Sanu Kumar, where are you from? I'm from India, Sanu Kumar. Alvi Chops, are you single? Oh, yes, I am single. Chinghoithem Kuki, ka gel gel le, va kot phai, va kap hoi a hepa ho, ngai a ichi niu chu. Choi ve. Yes. Pranathi, can you speak English, please? Oh, Pranathi. I know only a bit. Handsome Dai Mary, Lalgonsang Kipgen. To sinan sa ai te ve ta Gonsang. Alvi Chops, I'm also single too. Oh, okay, great. Alvi Chops. Pamang, Pamang Hangsing, hello. Hi, Pamang Hangsing. Alvi Chops, if you want handsome guy, I am here. Alvi Chops, thank you, but sorry. Lalgonsang Kipgen, Chinghoithem, nao nei dei cha le phate in sum in pe in lang asei man di permission hin kila o. Bro, Capno, how are you? I am fine, Capno. Pamang Hangsing, ipi na bol ji hita? Singapore a ka um ji ahi, Pamang Hangsing. Lalgonsang Kipgen, Hindi pi sakta hai, bol bhi sakta hai. Alvi Chops, why? Sorry. I know you, who you are. You don't know who am I. Yes, see. I ngah diu tam. Nin sa ta ki. Khan ho lo he pao ke he ho, i hung lhom ji leu nu mo ji chu. Alvi Chops, I just want to be your good friend. No negative, I am positive. Yes, okay. Welcome, friend Alvi Chops. Most welcome. Capno, where you from? I'm from India. Handsome Dai Mary. Okay, Alvi Chops. Yes, Alvi Chops. Good. Chinghoithem Kuki, Lalgonsang ka dei hi. Pamang Hangsing. Kei jong nei hel o ka kiho. Nei hel o ka kihon nom chu o. Nei hel o. Ipi ong Pamang Hangsing. YouTube ong. I will subscribe your channel. Wow, Alvi Chops, thank you so much. Keep supporting me, okay? Pamang Hangsing, iti kihil de ong Pamang Hangsing. Lalgonsang Kipgen, Saikot jong nungah khat. To, Noah khanglai a ka kingai le, mi thum ei deichat sah u ahi. Sei be u leu, sat kam jong khu, ajol e, iti uvin te. Pagun. Rachel Guite ai lhing cha. Hi Rachel Guite, kipa um e, na hung jao jeh in. Handsome Daimari, hi, you are very little girl, how old are you? Eh? Guess, Daimari, guess my age. Pamang, iti na kihou ha? I khat ahi e, Pamang Hangsing, Google account langa na, Google account langa ID ho kihetna ting le password ho na, cha pat a chu YouTube chu, cha chu kimang den den ahi e. Chulai them ko kilal gun sang. Sopi deitah te ho hung hung jing u hita chu. Nga amaho kichipsah le. Ka hethem thei poi, ka pa ngailutna. Lalgunsa, khosung nupi ho khu kidong le he Pu Otcam toh jong khun ka kingai kha hi sa uvin te. Ei sa, pipi na seidoh hitam. Siam Khongsai, Siam Khongsai, sopi hoija, ipi na bol ji ham ka het nom e. Kei tua hi na Siam Khongsai, Singapore la ka um e, na ka toh na. Athah na hi ding dan na, tunia dinga nin subscribe pi o, Siam Khongsai, Kuki Girl, aga delete pai ji u, kicha tho u dan hi. Neo, kin ka bol pi hi, kin ka sumang pi na. Amaho a chu. Hoiya deu diu na hi sam cho loi kho bang pet da um uva. Handsome Daimari, very little girl, but creation. Thank you so much, Daimari. Are we chops? Your eyes and my eyes look similar. Oh, Ravi. Yes. I think, yeah, Naga, right? Naga, Kuki, we look like similar. Hey, hey, hello, egg face. Lalgunsang Kipgen, Chulai them, na khantou leu, sum in thot o. Ka hethem thei poi, sum a khangtou. Chulai them Kuki, sum a ka khangtou pouve Sangneo. Kanika Jamasia, where are you from? I am from India, Kanika. Where are you from? Gudu. Gudu, I don't like you, Gudu. Get lost. Go away. Handsome Daimari, today, how are you, beauty? Beauty? I am so good. I'm fine, handsome. Thank you so much. Lalgunsang Kipgen, Chulai them ti ka nao melhoi tah. Chulai them hi ka nao melhoi tah. Kuki Girl Official, baby lam chu kamtam hija a kijou gei na e. Thil dang a boi pai pai hita ve ta. Lalgunsang Kipgen. Hello. Paya, I am from India. Wow, Kuki. Yes, I'm also from India. I'm a Kuki girl. Are we chops? What do you do for living nowadays? I am working. Good, dude. Ay. Lalgunsang Kipgen, ball peh ka thanom in tin ball ka peh a, ka lhai le ka oipoi, ka masang a le jia, a le jia kimu thei ji lou, chi jia chu ka ngah ahi ti. Masang hi bang a, na thao hi jong vet dan ama chu gollhang pipi lhai lhai jeng ta. Chinoi them Kuki, Lalgunsang, melhoi ganhing nu. Handsome Daimari. Hey beauty, come to my notice Assam. Okay. Kanika from India and Tripura. Okay, great. Pipi ya, how is your work? Wanna know. Lalgunsang Kipgen, lungset galsat kipan ding kahitai. Nungah sum hao them hon naltah in ana kigung uvo. Ale kangah ding tai, kangah ding tai, message hin ji da tavo. Nabonchauvin kakipah e, hung jaopi ho jouse, damsel sel uvin lang, aban teng le, jing le na, jing lang le ana kimuto kit utin, hung jaopi soh kei uvo, chule. Tuni lha le video khat kahin upload mai, kahin upload ding, navetpi soh kei uvo. Bye bye, nabonchang kei uvin damsel uvo. Mamang Khongsai. Hoi ji tave, namin nei seipeh thei ding ham o? Keu go ta. Ei, lhingcha kahi e, Mamang Khongsai. Aban teng le nei hung jaopi o na, tuni a dingin nga taute, sante, atam uve kavet nom pouve. Handsome coming Durga Puja, yes. Are you Hindu? Handsome Daimari. I'm a Christian. Bye bye. See you next life. The next life.